verschiedene Ansichten. Gell? Wir sind ja alle unterschiedlich. What's your name? Michael. And you are? Apostle Abraham. Apostle Abraham. Nice to meet you. You told me, thank you. You told me you are Christian, but you know that as you Christian, it's not good for you to scar your hair. I don't know if you understand. To scar my hair. Have a hole. For example. So, you make this one here? Yes, because in the Bible, it's the slave. The hear, I know what you mean. And you know what? Look at this. I also got tattoos. Okay. So, but I think you have your life in the past. And the most important thing for me in my journey with Jesus is, it's a learning till we are at home. And my wish is to love Jesus more and more, so that he changes my heart for the things he wanted me to do. So that it comes not from me, not from I have to do. That it comes from I love him so much, and I understand. Well, I don't want it anymore. I don't want this. I don't. It's you true. know what I mean? It's true. I know what it means, but you know some things. When you read the Bible, and John 14, verse John 14, verse 15, God said, if you want to love me, if you want to love me, it's better for you to walk about my commandments, To keep my commandments. If you love me. Translate, if you love me, I understand. if you say you love me, if you say you love me, it's better for you to walk about my commandments. But you know what's also it says the Bible, and you are right. Of course you are right. But I want it to be from my heart. And I want it to be honest, and if it's not from my heart, this great God we have, I tell him, hey, I would be a liar if I say I love you. Sometimes I'm not sure if I love him, but I want to be honest to him, and I say, hey Lord, you know my heart, and if I don't love you, and if I make things even I don't know, and you don't want me to do, just change my heart and work on me, and I'm thankful. And I have a look at him. That's my. Olivier, j'ai compris ce qu'il a dit. C'est vrai qu'il dit qu'il aime le Seigneur. Mais ce que le Seigneur attend de nous, c'est qu'il démontre son amour pour Christ en marchant selon la commandement de Dieu. Aber wir wissen nicht, dass Jesus sagte, wenn die nicht lieben, dann muss man nach dem, was ich dir sage, was die Heilige Schrift ist. Aber ich wollte Ihnen sagen, dass du vorhin eben gesagt hast, oder das hier richtig gehört hast, du hast vorhin gesagt, du folgst Jesus, aber du folgst nicht. Du weißt, dass wenn etwas ist, der sein muss, dass der Herr dich anspricht. Und dann hast du vorhin so gesagt, oder? Yeah, he has to change my heart. When it comes from myself, it's working by myself, and I see, okay, I cannot do it. It's too high. And when I give. Il a mis le passé, c'est pour ça qu'il prie à Jésus de changer son cœur et de le montrer. I want him to change my heart. And you know what? The longer I go with Jesus, the more it's getting harder. Because the Holy Ghost shows you. The Holy Spirit, not the Holy Ghost. The Holy Spirit, The Holy Ghost is the Spirit. It's not the name of God. Il a dit le Saint fantôme. Et je l'ai dit que non, le Saint fantôme, c'est pas le nom de Dieu, c'est le Holy Spirit. He shows you. He chooses you. In the first moment you think, okay, my sins are forgotten now, and then God begins to work, and He shows you in the little deep inside, even in the, that's not good, that's not good, that's not, and you have more and more action with yourself. Yes. That's the thing. And the more and more you, I can, from my view, from my experience, I can tell, the more and more I get Jesus knowing, the more and more I get me knowing as a sinner, and the more and more thankful I get, why me, because it's a gift, it's nothing from me. Il a dit de dire que plus tu connais Jésus, en tant que
il connaît beaucoup de pécheurs, mais il connaît Jésus, et c'est plus maintenant qu'il a intégré aussi sa relation avec Jésus. Et il croit que vraiment il va arriver à ce stade. You know some things. You know some things. Dis-lui que cette rencontre-là n'est pas fortuite. C'est parce que le Seigneur a écouté ses prières. C'est qu'à lui seul, il est difficile de marcher selon la parole de Dieu, que le Seieur a permis cette rencontre, que l'homme de Dieu vienne garer sa voiture ici. Qu'il sorte. Voilà. Ta voiture. Er wollte das seine Diener treffen. Und deswegen hat er gemacht, dass die Juden kommen und dann führen mich hier zu ihm und ich sage, dass bitte, was mir getan hat, haben Sie eine Ahnung? Er sagte, aber er gibt keine Verhandlung, weil Jesus hat dass Sie jetzt, was er Ihnen jetzt erklärt. Er sagte, das bedeutet, Gott, bitte nehmen Sie das bitte ernst. Das bedeutet, er hat von Ihnen, er hat auch nicht das gegeben. Und deswegen, er sagte, das ist ganz super. Can we invite you from now to explain you more what Teach you the holiness, the holy doctrine, we invite you? baptize you in the name of Jesus. They are here to Sunday. They come here from now until from Sunday and they go back to the place that they are coming from. That's very nice from you. I don't want to be. My English is not so good. I know what you mean. Your English is good. It's good than me. Sometimes I don't have the words. I have, to be honest, I have a long day because it was a company event. I don't know how to say. To be honest, I'm very tired. But I'm also a Christian singer-songwriter. Okay, you play. Yes. Wow. I can show you. And I have also a church. Je joue à la guitare dans une église. Il dit qu'il joue à la guitare dans une église. Wow. Il montre les... It's all about Jesus here. Wow. It's It's you? Yeah, it's me. Oh my Christian God. songs, a lot of stuff, and yeah. Il joue à la guitare pour le Seigneur Jésus. Ah oui. Sorry? We're looking for a place. A place to invite the Christians to preach them the gospel. To get the gospel Saturday and Saturday and Sunday. We're looking for a place. You go to Freiburg on Sunday. Yeah, I'm not from Freiburg. I'm from outside. Okay. And here in Freiburg, but if you Google, maybe for churches, you have a lot of free churches here in Freiburg also. There are a lot of English churches. This one here is also one here inside this building. It's called I forgot the name, but it's a Christian church, an English-speaking church here. And they have service 2 times on Sunday, I think so. Yeah, but I think better is maybe you, because I don't know here the people. I'm from outside. We're looking for and Google this. And there are a lot of churches. The most popular or biggest church, I think, it's the ICF. You know this? No, I don't know. I don't know. This is my first time to come here. Okay. But it's cool that you do that. When I go through the streets and I see someone talking about Jesus, my heart opens. And I'm happy. Il est comme le riz que tu tiens. Je veux demander au Saint-Esprit de le baptiser, le Saint-Esprit afin de lui donner la force de marcher. Parce qu'il dit là, le Seigneur, mais il est difficile pour lui vraiment de marcher parce qu'il y a encore son corps qui est attaché au même. But today you come for Deichmann. Yeah, you go to Deichmann. Okay. He wants a radio man. Yeah. Then me, I invite them. I say, go to Deichmann. Tu as une carte? Non, il n'y a pas de carte, mais on va prendre son contact. On est en train d'annoncer l'évangile en allemand. Vous avez prié pour la baguette de langue. Oui, il y a quelqu'un qui vient, qui arrive aussi. Ah d'accord. Come. Are you okay? Yes. Do you love Jesus? Do you love Jesus? Are you Christian? Again, sorry. Are you Christian? No, sorry. You know Jesus? Yes, no.
But you are not Christians. Yeah, Christians. Okay. Christians. I thought I'm not Christian, sorry. So why? Why? So why? We invite you. We invite you To accept Jesus Okay, sorry. No interest. is to be able to forgive your sickness Yeah. Okay. and to give you another life Okay. when you died. Maybe another time. Elle dit peut-être une autre fois. Can we have your contact to explain, to speak more another day, and so on, so on. Yeah. My contact for what? To invite you. Ja, er sagte, ob er die Möglichkeit hatte, dass er ihn erreichen, eine erreichen, eine Möglichkeit, ihn To zu show you erreichen. the real gospel. Wenn sie To show you the way. I can, yeah, when you're evangelisiert, if you make evangelisiert, I give you my email address. Yeah, yes. Then I will write it down. Tu n'as pas de cas de visite. On va. Le Seigneur m'a que de prier pour lui, pour qu'il reçoive le Saint-Esprit. Amen. On est dans la même situation que Philippe devant le Nik éthiopien. Amen. Pas qu'on ne peut pas le baptiser ici, mais on peut lui accorder la grâce de recevoir le baptême du Saint-Esprit. Parce qu'il a dit que, quoi qu'il aime le Seigneur, il a des difficultés pour avancer. Parce qu'il y a encore le monde en lui. On voit des boucles d'oreilles et beaucoup de choses et tout ça. Amen. Look, my given name and the last name, PG, is the website, and at gmail.com is the email address. Okay. I also have lyrics in English, so maybe if you want, you can hear. You know, I told you your English is better than me. Yeah, for the songwriting, I have time to translate in English. On the street, sometimes I don't know a word, and I think, what's the word about this? And even if you speak about Jesus, and it gets more spiritual, and it goes deep, Yes. the more harder it gets sometimes for me to find the words. Your English is very good. Yeah. It's very, very Yours good. too. Hey, I guys. try my best. I try my best. Le Seigneur a mis un peu de petit pour lui. Amen. Voilà, pour qu'il reçoive le baptême Ja, du er sagte, Saint-Esprit. der Heilige Geist hat ihn jetzt gerade gesprochen und hat gesagt, dass er soll für sie beten. Ja, Dass ja. der Heilige Geist auf sie kommt. Ja, herabkommt. ja. Ja, möchten Sie, dass er für ihn betet? Ja, das kann er gerne machen. Okay. Kannst Let me remove my, comment on dit mes gants en anglais? Ja, die Handschuhe. My gloves. Gloves. Give me your hand. You can remove your cape, please. Amen. Give me your hand. Okay. Éternel Dieu Tout-Puissant, Seigneur, voici ton serviteur. You can close your eye, please. I don't have to, it's okay. D'accord. Père éternel, Seigneur Jésus-Christ, ta parole déclare selon le livre de Actes 1 au verset 5, Jean vous a baptisé d'eau. Je veux que tu interprètes, hein. Mais dans peu de jours seulement, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Johannes hat gesagt, ich habe euch mit dem Wasser getauft, aber bald kommt einer, der euch mit dem Heiligen Geist tauft und Feuer. Et dans le livre de Actes 1 au verset 8, Und in der Akte der Apostelgeschichte. Seigneur, tu déclares, 1, Vers 8. et vous recevrez une puissance, Und dann er sagte, dann werde dann dadurch eine Kraft le kommen. Saint-Esprit, Und dann der Heilige Geist. et vous serez mes témoins Und dann ist der Heilige Geist à Jérusalem, ihr werdet mein Zeuge en Judée, Jerusalem, in Judäa dans la Samarie und dann in Samaria et jusque dans les extrémités de la terre. bis zu Ende der Welt. Seigneur Jésus, ton serviteur n'a pas manqué de dire, quoi qu'il t'aime, il lui est difficile de faire ta volonté. Seigneur, la plus belle des choses que nous pouvons lui donner ce soir, c'est ton Saint-Esprit. Seigneur Jésus-Christ, comme au jour de la Pentecôte, fais descendre ton Esprit Saint sur lui. Remplis-le de feu. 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 Mets ton amour dans son cœur. Mets ton zèle dans son cœur. Remplis-le de feu, afin qu'il ait du dégoût pour le monde et que son cœur soit comme le cœur d'Ézéchias, tout entier à toi. Donne-lui le dégoût pour le monde. Remplis-le de ta puissance. Remplis-le de ton autorité. Remplis-le de feu. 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 Accorde-lui ta miséricorde.
pour toutes les fois où il est tombé dans le péché. Accorde-lui ta miséricorde pour toutes les fois où il est tombé dans le péché. Et remplis-le de puissance. Que son âme soit remplie de feu. Que sa personne soit remplie de ton feu. Seigneur Jésus, embrase-le de ton feu. Embrase-le de ton feu. Embrase-le de ton feu. Seigneur, il est ton serviteur. Ce n'est pas en vain que nous l'avons rencontré. Ce n'est pas en vain que nous l'avons rencontré. Seigneur, c'est parce que tu as un plan de paix pour lui. C'est parce que tu as un plan de grâce pour lui. C'est parce que tu l'as appelé à te servir. N'est-il pas écrit dans ta parole? En Jean 4, au verset 23 à 24, le moment vient, et le moment est déjà venu, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Seigneur, voici l'un de tes adorateurs. Accorde-lui de t'adorer en esprit et en vérité, de se déplier du monde et de ses convoitises et de s'attacher résolument à toi, que son cœur s'attache à toi, que son esprit s'attache à toi, que son âme s'attache à toi. Remplis-le de ta présence, Seigneur. Marque-le de ton sceau. Remplis-le de ta présence. Donne-lui de marcher dans la sainteté. Marque-le de ton sceau pour le jour de l'enlèvement. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Alléluia. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. May God bless you, Hey, you my too. brother. Thank you very much. We thank God. We thank God. God bless you We too. thank God. Thanks. Ich habe den nicht gesagt, dass ich das nicht bin. Ich muss nicht Yeah, it's okay. Das war der Platz von Jesus. Thank you so much. Hallelujah. Thank you. Hey, Amen. it's- We have your You have my email address. your email and address. you can- We will write you Yeah. and invite you to show you the maybe, true way. and yeah, maybe we can kind of do something together. I do a little bit worship in English or sing songs. Voilà, il dit même, si on veut, on peut même Des choses l'inviter. ensemble. Voilà, on va faire des choses ensemble pendant que nous sommes en train d'annoncer l'évangile. Lui va l'interpréter en anglais, maybe en allemand aussi. Ibrahim was your name, right? Yeah, okay. Ja, Ibrahim. Apostel Ibrahim. Abraham, Apostle Abraham, Ja, König Apostle David, Apostel David. Evangelist Eli, Elijah, Dr. Abraham. It's very nice to meet you guys. Same to you, same to. But But now, Saturday and Sunday, because they look to some place to do this, to do the gospel. Yeah. Saturday and Sunday, because he have to go Sunday in Italy, because it was Next Monday, we will go in Italy. Go in Italy, in Rome, because it was in France. yes. To France, I was in Toulouse. Okay. To Toulouse, I was in Bordeaux. Yes. From Bordeaux, I was in Belgium. Belgium. From Belgium, I was in Liège. Von Liège, jetzt Luxembourg. Das er wohl in Luxemburg, hat er überall gepredigt. Und now der ist jetzt hier in Freiburg und der geht next month to Sunday. Er ist hier. That's why On the street. No. Sorry? Benzegrün, no. Da wo I don't know this. Okay. Und deswegen der sucht jetzt ein Zimmer, wo man die Konferenz Saturday und Sonntag macht. Schade, dass Sie nicht von Yeah. hier. I'm not from here. Wir könnten auch eine We want to maybe in the future we want to invite you in Africa and Ivory Coast to Ich stamme aus der Elfenbeinküste. voilà. We invite you in Africa. I'm sorry. Je dois lui dire que le Seigneur, que tu n'as jamais été ici en hiver. Bien sûr. Ils n'ont jamais été ici. Jésus les a dit de venir ici. Ich wollte ihm sagen, dass die sind noch nicht hier im Winter gekommen. Der war hier letztes Jahr, aber im Sommer. Okay. Und dann, der ist noch nicht hier gewesen. Mit dieser Kälte, Jesus hat mir gesagt, bitte, ich möchte dir nach Japan noch wieder schicken. Ich muss ihn. Und er sagte, bei der Entwicklung werde ich stattfinden. Und ich habe hier meine Söhne da. Und der Herr Markus ist einer davon. Und dann, je suis en train d'expliquer que le Seigneur t'a envoyé ici. Ça, c'est un séminaire spécial. Et il a dit que j'ai encore mes enfants là-bas. Et la trompette va sonner. Yes, Et il dit c'était la prière qu'on faisait, même ce et matin. vous êtes comme ça, un de ces enfants-là. Tout à fait. There is no one for the son Jesus because It's true. yes, there It's is true. The Lord Jesus need you. And that's why this appointment is very, very important. Tout à fait, tout à fait. Please don't forget. Yesterday, Yeah, I don't forget it. Yes, yesterday we prayed for that. We prayed that not only the black people here, Yes. but It's interesting with Jesus. Very interesting.
I also pray a lot this time. So it's Il dit qu'il a prié beaucoup aussi pour ça. Ce n'est pas le fruit du hasard que le Seigneur te dit. Voilà, et je suis en train de hey, we stay in contact. Okay, you have my email address and the website, Yeah. and then we Yes. stay in contact. Do And many things about Jesus. Genau.